ndikulandireni ku program ina ya nkhani zamasewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Program ya lero timu ya Mighty Wanderers yachititsa mwambo opereka mphoto kwa osewera maofficial ndi ena ochemerera amene achita bwino mchaka cha 2025 imene akucha kuti 2026 Presidential Ball. Mwambo unachitika ku Golden Peacock Hotel mu mzinda wa Blantyre. Ndipo president wa timu imeneyi ya Mighty Wanderers walengeza kuti aphunzitsa timuyi Bob Mpinganjira ndi nzake McDonald Nginde Tetemera akuwatumiza ku maphunziro ena owonjezera ku Scotland komanso ku South Africa. Mponera FC Reserves ndiye timu imene yakhala akatswiri achikho cha National Bank Under 23 Championship itagonjetsa Karonga Reserves 3-2 pa mapenalty. Matimu awiriwa anafansa mphamvu 2-2. Komanso ligi ya FDH ya dziko lonse masewero ampira wamanja idatha mdziko muno. Blue Eagles Sisters ndiye akatswiri ndiye tikhaletu kamba zambiri zokuza nkhani imeneyi pamene Arsenal kumangalande yauluka chabe pa Wembley Stadium la Mulungu usiku itagonja ndi zigoli ziwiri kuchokera ku timu ya Manchester City kuti City itenge chikho cha Carabao. Zina zimene pepala zalemba kunja kwa dziko lino, timu ya Manchester United yalimbikitsa ntchito yake yofuna kugula mnyamata wa Newcastle wapakati wa Brazil Guimarães Bruno kuti akhale mlowam'malo wa Casemiro. Zina langa ndi coach player Peter Forte alolalo akanakani kumando wa Times Group. Mprogramu ya lero nsindili ndekha ndi ndi nzanga Francis Spata. As usual. Wazuka bwanji? Ndazuka yanwe. Waswera bwanji? Ndaswera kaya. Madzulo ako akwenda motani? Ndi mmene tikuchitira bwanji ndikupempheni kuti mukhale pomwepo. Poyamba tiyambe ndi nkhani ya mwambo opereka mphoto ku timu ya Mighty Wanderers umene ukutchulidwa mchingerezi kuti 2026 Presidential Ball. President wa timu ya Mighty Wanderers Thomson Mpinganjira anali mulendo olemekezeka ku mwambo umenewu pa Golden Peacock Hotel la Mulungu usiku kumene mphoto zosiyanasiyana zinaperekedwa. Mwina tiyambe ndi mmene mwambo wayendera, mphoto zimene zayendera, ukutenga kukhala mwambo utani, unali mwambo utani chaka chino? Tiyambe chaka chino mwambo umene wa Presidential Ball ndi mmene wakhalira wayenda bwino kwambiri kuyerekeza ndi chaka chatha. Mwambo unayamba chaka chatha ndi chaka chino chachiwiri. Ndi tikapanga compare last year ndi this year. This year apangako improve zinako zabwino zapamwamba ndithu. Kunali zochiti zambiri mbito mmene kupereka mawadi kwa osewera amene anachita bwino ku timu ya Mighty Wanderers plus ma officials amenewa. It was a colorful ceremony altogether. Chabwino. Mwinano titenge mmene aperekera mphoto kunena kuti goloboyi wapamwamba, otseka kumbuyo wapamwamba, osera wapakati wapamwamba, osera kutsogolo komanso top fan amene ndithu waonetsa ntchito yapamwamba pochemerera kumeneko. Waiona motani kuyambira mmene agawira mphoto kuyambira pa golo kupita kutsogolo mpaka na ochemerera? Tiyambire ndi muna pa golopo pa Daiso Congo ndamene watenga kuti amene wachita bwino kuposa magolipa anzake onse amene amathandiza nawo. Chifukwa iyewo anatenga ma clean sheet 17 mu Super League imene. Yes. Ndi zimene ziyaso za nthandizaso kuti akhalisa one of the outstanding goalkeepers mu 2025 season kumbali ya Mighty Wanderers. Achina blessings mwalirino kukhala osewera young player amene wabwera up and coming player achina blessings mwalirino analimeneko. They are contested so now some makoli da osiyana. Komano they were beaten by Promise Kamwendo amene anati ndi strike wapa mwamba ku 2025 season kumbali ya Mighty Wanderers. Kumbuyo kunali Emmanuel Nyirenda maso kuno ndangu mwinga pa improve ayufi soro pajana hapa kumele kunena kuvina anyamata ayufi player of the season wa
reserve yes unali kuvina ndithu kumeneko kuti ati ya ilinenso ndatenga mphoto yes ndere tikaonaso Emmanuel Nyirenda nayenso kumbuyo so ku last season 2025 season anachitanso bwino kwambiri. Emmanuel Nyirenda anachena this night anavala ndithu mala yake odula black odula manja nyamata wantali bwino defender amene ukunena zona waithandiza Wanderers kwambiri. He was very solid at the back kumbali ya Mighty Wanderers and amene so muna magame anamisa magame ochepa just kufa chakuvulala no injury no kuti mwina masewero atatu anayi okha ndochepesa komana the rest anasewera nawo anatenga nawo gawo ndipo anathandizako timu imene kuti itenge ukatswiri tinaona ile gonya masewera amodzi okha mu league yonse zimene zinaonesa kuti Wanderers ndili defense yabwino 2025 chabwino mwinano kuona mmene zimakhalira mphoto kuperekedwa kwa osewera akusogolo ochita bwino amene ndi achisozera ngati apa Blessings mwalirino kubwera kudzatenga mphoto 300,000 kwacha kuchokera kwa bwana mpinga njira ngati club president komanso Emmanuel Nyirendayo otseka kumbuyo wapamwamba kubwera kudzatenga 300,000 kudonto anasankhidwa kukhala osewera amene wachita bwino kwambiri kuti watumphuka kuna kuti ayi uyu watumphuka iya tamuonani mwana kudonto kudzatenganso ndalama mpaka na anayamba 2024 season komana anasera anamugwirisa mochepa chabe ma 2025 season ndi imene anaonekera kwambiri kuchifukwa Blessings singini nyamatatu wa tsitsi kupita kutsogolo ndi kukatenga mphoto zitatu yekha ichi ndi chipheji chigoli chapamwamba chake yes midfielder wapamwamba wake player of the season yekha Blessings singini katundu deserved ichi ndi chiphe amwene afamu anachisankhaso pamaoti afamu akuti best midfielder kwa basa ndipo sana akuisa amwene katundu amene anachokera pa bench game ya Bullets pa bench ndikunyeza goli ziwiri yekha maliza kuimaliza Bullets katundu ndi katundu komanso chigoli yake akuti gobeso yake ndi jana gusa ndi Muyala Blast anachokera patali kwambiri mugawo lake ndithu mugawo lake ndithu kuchinya ndithu Muyala Blast imene inaso game so inapangisa kuti Wanderers akhale ma champions a 2025 season so ananyira zigoli zambiri tsiku la Muyala zigoli 6 yes ndipo ndi tsiku lokhalo limene Wanderers mu season yonse ya 2025 anasewera makona 7 motsatana consecutively kona mpaka na 7 times yes kusonyeza kuti timu ya Moyale inali pa pressure very pressure ndipo also very pressure even ndimakumbukira interview ya wakocho wa Moyale anana kuti izi sizinachitike kumbali mwiso ya Moyale sizinachitike mwina mawu amene ndikuwakumbukira ine chipanda amene ndimapanga interview oyamba sanali amene mawu oyamba nandiza kuti 40 mundidikire kaye ndifuna akuti mtima afuna apeze choyankha ati mundidikire kale sangundilankhulisa mpira ngotha kumene mundidikire let me relax first kuti mtima wake udekhe sanamvetse inazunguza kwambiri Wanderers unali mwambo wapamwamba kwambiri mwambo umene mwina ati nganene kuti very colorful pa Chingerezi kuti umveke bwino mpinga njira apereka mphoto zosiyanasiyana kuphatikizirapo mphoto ya munthu wa kumtima kwawo amakhala ndi mphoto presidential ndithu mphoto imene iwowo mukuona kwawo kuna kuti ineyo mphoto yanga ndifani pasel apereka kwa McDonald Nginde Mtetemera coach ati Ngindeyo Bobo watenga liginde koma Nginde sana ujeni Bobo sana ndiye McDonald Nginde Mtetemera ampatse mphoto imeneyo moti ampinga njira apereka ndithu mphoto imeneyo kwa McDonald Nginde Mtetemera ndipo mukulankhula kwawo ananena kuti iwowa kuti ndosangalala kwambiri kunena kuti apereka mphoto imeneyi chifukwa uyuyu mpinga ijeni Bobo mpinga njira sana aliyeka amagwira ntchito imeneyi mothandizana unalandira bwanji mawu amene ochokera kwa mpinga njira I think apanga recognize bwino kwambiri sana yakwisa apopo ineso ndikuza nawo mmene aperekera kuti mphoto ya kwa umunthu amene wakumtima kwawo kumpasa Nginde muona atabwera ku Wanderers panali impact yaikulu imene anaonesa kuti Wanderers umeneku kuna zosinda zingapo Wanderers performance inasinthiratu kumeneku aonetseranso osewera amene abwera atsopano komanso uniform zimene akhale akusewera season ino komanso onse amene anatenga mphoto
anajambulisa limodzi kumene komanso uniform imene Wanderers isewerere chaka chino cha 2026 ndithu anayionetsera kumeneko uniform ya pamwamba kwambiri imenenso anthu samayembekeza kuti mwina makomena kaonesa anthu amangona ngati kukhala mawazi bazithira pompo komano anthu anatambasa akusiwo wawo pangana ndobva akunena kuti makaka a 2026 season ndi amenewa mwaone makuti angapo anavala ndithu kwakayima kutsogolo kwaonesa kuti umu ndimene makaka aomati Wanderers 26 aonekere ndipo masapota akhale kukonzeka kugula malipira jezi amenewa kuti azichena kumasewera wa Mighty Wanderers. Chabwino tibwereranso ku nkhani yomaliza tikumalizano ndi ampinganjira analankhula zinthu ziwiri zomwe zili very very critical. One analankhula nkhani ya discipline. Two kufunika kusunga mambo. Analankhula nkhani ya mankhwala. Ndikupira kuti Ko is going to do us a very good job kuti tiona ndithu ampinganjirawo akulankhula ndithu pamenepo tikatikonetsa ndithu. Ampinganjira ananena kuti mankhwala sakufuna zamveso ku Wanderers kapena dzimva kuti imagwirizana za mankhwala. Ananenanso kuti masapota akuwayamikira ndi osewera kamba kusunga mwambo chifukwa sanaone chaka chino ma player a Wanderers akupita ku discipline. Ananenanso zino kuti matimu a Wanderers ndi Ekhaya amathandizidwa ndi iwowa ndi mwana wawo William ndalama zawo za mthumba osati Ekhaya Farm Food kapena ndipo iwo ananenetsa kunena kuti Amalawi azikhala anthu oti asamakulankhula azifufuza kayi kapena kufunsa ndipo iwo ananena kuti amavutika mwina kupeza ngongole kuti anyamata ajalandire timu iziyenda ya Wanderers ndipo cheke chimene chimapita ku account ya Wanderers Football Club chimachokera mthumba mwawo komanso cheke chimene chimapita ku timu ya Ekhaya chimachokera mthumba mwa mwana wawo William ndipo iwo anasankha kupanga promote Ekhaya Farm Foods pamene William ngati wa Ekhaya anasankha kupanga promote Cowboys Farm imeneyo komanso Lucky Chale Resort zimene zili kumangochi malongona ndi ena mwina nkhani imene unayilandira motani. Tiyambe ndi nkhani ya Juju chwa imene ndi mkulu amene anayembera pakanthawi kalikale ampinganjira sikuti sobe wangona zolokali anayembera pakanthawi ndi chwa mbuye mpana zachika incident ina yake game ya Mighty Wanderers ndezimene ziyazo ripoti zakafika sizinasangalasa kwachita pompo anena kuti izi sazachiwikeso mpira ndipo ndinaona I think 2025 kumbali ya zimene zikadiscipline kanalipo ndithu ndipo anthu apapa mawazisa anatsindika kuti izizi za majujuzi zozazikhulupirizi zisazachitike kuposa anapeka example kuti ikakhala kuti juju imagwira ntchito bwezi mwina Malawi itatenga zikho zonse nde analimbikisa kuti zimene za jujuzi maplayer aka kapena technical panel isakhulupirire zimene za juju koma anakhulupirire background kuti iwo ntchito yawo onese kuti iwo ndi akatswiridi. Chabwino mwinano timalize motani nkhani ya maodzi presidential ball ya 2026 Wanderers tiseke motani pamene tikhala tikupita ku break komanso kukamba nkhani zina. Tingopanganso highlight chinthu chimodzi ampinganjira walonjeza kuti Bob Mpinganjira akupita ku Scotland pamene McDonald akumuyang'anira kuti apite ku South Africa. Pamene baba inayi maganizo ine poyamba it's a very good decision and welcome development. Ukuganiza choncho. Chifukwa chani decision yabwino kwambiri chwati anthu amene akaphunzirako chwakuito posukunamata ayikuiro kusukunamata utakhala to 3 weeks kumene pobwera sobwera chimozimozi ndithu andi china chimene chandisangalatsa kwambiri akuti iwowo aphunzitsa anthu amene awina dziko ndiye anthu ena amawauza kuti ayi bwanji mwachotse mbwerese akunja kapena ngerezi kuti awina ndi awa bwanji ndikuchita nzeru awa ndikuganiza kuti ampinganjira apa aganiza bwino kwambiri ndipo ndi munthu wampira ato mkulu chati ndi wampira kwa basi ndi wampira chwa amaganiza ndiyo umanena kuti pamafunikira kwina akanapita kumodzi ndimaona ngati neyo pokhapa papa powapitisa kunja anthu akanapita kumodzi ngati Bob akupitisa ku Scotland ngine samene akapita limodzi so anthu antchito amagwira ntchito limodzi ndiye samene kuti awasembanisa kuti wina apite ku South Africa wina apite ku Scotland chwa sizingaoneka bwino mwina ku South Africa akaphunzira munthu zina ukuso akaphunzira zina ndi akabwera muja akazambana mitu zakhala kuti ku philosophy kusiyana komano ndikanakuona atakameta limodzi azikapengera limodzi kuti ase ukuona apa akuti kamba zakuti akuzunguwa tipange mwakuti akanabwera ndi nzeru zabwino. Tamaliza motero gawo loyamba la program ya nkhani za masewero sports update kuchokera kuno ku TTV muli ndine coach player Peter Forte
alola akanakane wa Times Group komanso ndi ninzanga Francis Spata kuchokera pamenepo tikhale kupita nkhani yathu yotsatira tikupempheni kuti mukhale pomwepo. Nkhani yathu yachiwiri ndi yotsatira chikho cha National Bank Under 23 Championship chidafika kumapeto la mulungu ndipo timu ya Mpunera ndi akatswiri itagonjetsa timu ya Karonga Reserve ndi zigoli 3-2 pa mapenalty. Matimu awiriwa adafalitsa mphamvu 2-2 pakutha pa 90 minutes. Cholinga cha ligi imeneyi malinga ndi farm president Fleetwood Haiya akuti amafuna kupeza luso lobisika limene lizikwera kupita ku national team ndi matimu ena mu Super League. Yes. It means afuna osewera amene ndi osapitira zaka 23. Yes. Cholinga chenicheni mu first season debut season ya National Bank Under 23 chakwaniritsidwa tinali ndi osewera amene zaka zawo sizikwana 23 zikupita 23 kapena going forward tikhozochita bwino muutani. Ine ndikuona ine ndi mmene ndayionera season imene ya NBS National Bank Under 23 League imene yathera kumponera umeneku yayenda bwino kwambiri chifukwa anapanga include ma district onse 28 kupatizapo kugawa anagawapo ngala inaziva magawa pawiri anakwana 40 anakwana 30 yeah. So each district kumeneko kunali team imene imayimirira anayendera pa district level kuchoka pamenepo akatswera amene anawina pa district level anapita pa regional level kuchoka pamenepo amene anachoka pamenepo anafika na pa national level nokuti aonese nokuti kaswiri ndi ndani ndezaoneka QPL yowera kumwera inachita bwino ndithu inakapita meko inagonja ma semifinals Karonga kumpoto Karonga reserve Mponera naiso ndi timu ina kababa academy ndamina anaonesa kuti anafika anali ngati ma last four anafika mu last four achikho chimenechi nde tikaona ndi mena wayenera mpikisano ndikuona ngati bezi zathandizabe kutumphula luso lobisika chifukwa kunali kumene koko kunali tinaonako anthu angapo amene ati player of the tournament akuti Howard Kamuona wamponera FC amene anamuona kuti uyuyu waseta bwino kuposa anzake nawonse nde zimene zizi ngati zayamba kutumphula aina award choncho nde kuti going forward tikhala ndi kuti zakhala ndi muna national team yabwino kapena tizaona maputi amene luso lawo lipita patali even ku Europe. Tikumaliza gawo limeneli ndi nkhani yokhudza masewero ampira wa manja amene banki ya FDH imathandiza. Banki ya FDH kwa nthawi yoyamba yathandiza ligi ya dziko lonse la Malawi for the very first time. Brigo Sisters ndi akatswiri kumwera amamalizitsa masewero amene wapakuhe Sports Complex mu mzinda wa Blantyre ukatswiri unadziwika sabata amene yapitayi kumafanisa mphamvu masewero kuti ligi ifike potere zadziwika ungayilongosole motani thandizo la banki ya FDH kuthandiza kukweza masewero ampira wa manja mdziko muno. FDH yapanga inabweretsa ganizo kuti matimu ampira amanja asamangosera mzigawo zakwawo iyayi azibwera pamodzi azisera pa national level ndiwo anapenda kuti apanga sponsor anapanga sponsor I think it 1.2 billion kuti amene ithandize ku netball kumeneko ndeti naona mene waendera mpikisano mene kufikira ku weekend yatha wafika mapeto Brigo Sisters ndi akatswiri apambana osagonja 44 points kumeneko osagonja apambana palibe game ine anagonja ndithu achiwiri kumabwera aina Diamonds amenewa aina Silver kumabwera mbuyo muchoncho nde unali mpikisano wabwino kwambiri tingoyamikira FDH kubweza mpikisano umene chwa zathandizanso kuti improve ya matimu apange improve kwambiri chwa matimu ambiri amangoseda ine pa sports arena pa youth center pamangosera ukha kuganta konguna aina kukoma aina Tigers amangosera kwa kumpoto samaseda so ujene zikuzawo then ndikuona bekuti apa kubwe kwa matimu sama yakune makasera kumpoto yakumpoto mabwera kuno yakune mapeta pakati zimene zathandiza kuti matimu apange improve kumbali ya performance yawo. Honestly speaking, kunoko ndikumbali apa ndi pagulu banki ya FDH
ndi bwenzi lenileni la Malawi ku masewero osiyanasiyana mdziko muno. ndipo Banki ili ku netball, banki ili ku football, banki ili ndi chikho, Yes. banki kutenga Super League, banki kugula basi ya Flames. Flames. Akwaku banki ipose apa. Banki ndi akatswiri ali ndi chikondi pa chitupa cha masewero osiyanasiyana mdziko muno. I think ndi anthu omvesesa so nkhani ndikwapanga approach ingokhala ithandizeni FDH Sports Bank mwina tukapeza Sports Bank ningati kuti chani ali ku sports kwambiri kulikonse titokoze chifukwa cha thandizo limene limachokera kuma sponsors osiyanasiyana mdziko muno. Tili ndi mabanki osiyanasiyana amene ali kumpira ngati NBS, National Bank, FDH Bank. Tikumathokoza ndipo timanyadira kwambiri thandizo losiyanasiyana limachokera kumeneko. Ndipo tikumaliza program ichi choti Arsenal ya taya mwayi okhala katswiri wa chikho cha Carabao chaka chino cha 2026 ndime imene ikuchokera ku 2025 edition. Arsenal kugonja 2-0 ndi Manchester City pa Wembley. anayankhulitsa kwambiri kuti wake Anayankhulitsa kwambiri nda Arsenal amanena kuti chani amana kuti chikho chimene chatenga ndipo tinaona supporter mmodzi wa Arsenal ku Europe konko anazilimba matatu kusana kuti akuti 2026 Carabao Cup champions zona zimenezi zona ndezo awapambaza 2-0 mpira matala ndi zimenezo awapambaza 2 kwa iyayi mpira ndi pa ground amwene Man City nakhala petu yabo Man City tipo menezo siku zawavuta ndiyangwedegwede kali ngati mwakali pokapa nazulo yawo ni Saudi ifeyo suri ndi timu ati mungamati onera kuti basi kuntusa ngati malanjoko ayi ifezo ndakatswiri Ateta mawu amodzi kwa Ateta jo ababa kwambiri ndiona ngati baba akameneka pressure chwa chikho chimodzi champulumuka amangana kwa drapo auti zikofolo kuti atenga zonse pamodzi ndi chikho chimodzi Carabao yapita ya Champions League ndefe kumene komana wina kwambiri akakhala dolo ateta chimene akangachita angopanga focus za ligi jakayi zina zasiyeka hata mamanga za for league it's almost in the bag. Yes, akana kupanga za mwendo mmozi kuti apa pakale pa mtsiriziro kwa program yathu ya Sports Arena nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV. Mulayi ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi cosplayer Peter Forte komanso ndinayi ndi mzanga Francis Spada. Kufikira tsiku lina pokhapokha chauta akalola tinene kuti tapita eti tidzakumananso mprogramu ine yotsatira. Bye bye. Pitizani kuona ma programu